Чӑваш Республикинчи вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен тивӗҫӗсем хушӑнӗҫ. 2025 ҫулччен ҫурт-йӗр хӑпартма е туянма патшалӑх пулӑшӑвне илекен ҫынсене шута илмелле. Кун пирки Министрсен Кабинечӗ йышӑну турӗ паян. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑхне аталантарасси тата ял хуҫалӑх продукцин рынокне йӗркелесси патшалӑх программине улшӑнусем кӗртесси. Ҫак программӑна аталантарма хушма 234 миллион тенкӗ пӑхса хӑварчӗҫ. Вӑл шутра куравсем ирттерме, техника туянма, инвестици кредичӗсен процентне саплаштарма. Чӑваш Енре ял территорийӗсене пур енчен те аталантармалли программа хысни те малашне пысӑкрах пулӗ. Тата 264 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑнчӗҫ. Ҫак проектпа, сӑмахран, Красноармейски салинче кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтермелли пӑрӑхсене тӗпрен юсама палӑртнӑ. Элӗк районӗнчи Юнтапа тата Ҫӗнкас Юнтапа ялӗнче пурӑнакансене таса шывпа тивӗҫтерӗҫ. Етӗрне районӗнчи Полянка салинче тахҫанах ҫӗнӗ ҫул кӗтеҫҫӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн ҫулсем тума ҫеҫ 324 миллион пӑхса хӑварнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен 2020 ҫулта миллиарда яхӑн ӗҫе кӗртмелле. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтермелли программӑпа та ытларах ҫынна пулӑшма май пулӗ. Ку проектпа ача ҫитӗнтерекен амӑшӗсем, 50 ҫултан аслӑраххисем тӳлевсӗр хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме е ҫӗнӗ професси алла илме пултараҫҫӗ. Тӳлевсӗр право пулӑшӑвне илекен ҫынсен шучӗ те ӳсӗ. Банка укҫа хывса шар куракансем, пенси ҫулне ҫывхаракансем, нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма тӳпе хывса улталанакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов.